Хоккей чӑн-чӑн арҫынсем выляҫҫӗ. Хевтесӗррисене те хӑратмасть пӑр. Чӑваш Енре следж-хоккей ушкӑнӗсем йӗркеленнӗ. Паян республикӑра ҫичӗ ҫултан пуҫласа вунултӑ ҫулти ачасене ҫак командӑсене йышӑнаҫҫӗ. Это чудо ыркӑмӑллӑх фончӗ хевтесӗр ҫамрӑк спортсменсене ҫӑмӑллатнӑ хоккейпа туслашма чӗнет. Чӑваш Енре паян следж-хоккейӑн виҫӗ ушкӑнӗ пур. Атӑл командӑра хускану тӗлӗшӗнчен хавшанисем выляҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен ятарлӑ ҫунасем. Ҫавӑн пекех Юман ушкӑнри куҫ япӑх куракан 11 ача час-час пӑр ҫине тухать. Вӗсем клюшкӑсемпе ятарлӑ сас кӑларакан шайба хыҫҫӑн хӑвалаҫҫӗ. Тепӗр ҫӗнӗ ушкӑн «Метеор». Психика тӗлӗшӗнчен чӑрмав пур ҫамрӑк хоккеистсенчен йӗркеленӗ ӑна. Вӑл Кӳкеҫри интернат шкулта никӗсленнӗ. Хевтесӗррисем хӑйсене кирек хӑш ушкӑнра та тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре тата тепӗр ушкӑн йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Хоккей вылямалли хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисене Шупашкарти шкул проездӗнчи пӗрремӗш ҫуртра 404-мӗш офисра «Это чудо» ыркӑмӑллӑх фондӗнче кӗтеҫҫӗ.